Ni bwega sana mutegeri wa Meru TV na karibu kiri gicunci gietu kia bithatu kia mubango jwa Turinge. Imigilugite ndeka 30 akinyuma thaa 2 cia rukiri akumba kwithira cikiro ama tukwirite tukiuma ara tukauma aria ndi tucokera twacokera na mweni na twina mugeni mutambone, twina nthaka intamburuki ya kiboko kia chibu igwa Meru bau. Igwa Meru bau na kinya akuru ba Njuncheke bau a nchamba ni ntamburuku, kiboko kia chibu Imo Youth. Right? Nende ka ntumba kumu-identify kethira ni Gen Z, kana kethira ni millennial. Kulingana na mwonere jwa Lakini kwina kinya alpha, lakini uti Gen Alpha. Ni Gen Z na, ni Gen Z millennial, ari au katika. Gen Z ira inafanya hivi kukaribia millennial, kana ethira ika millennial, karaka, i millennial, ira atigwitikirie. Atigwitikirie. Ile mautomo iko kwa Gen Z, na unu wengo endo choka. Karibu sana mutegeri wa Meru TV, tuna Daktari Fred Mugambi, uria ukuromba giti kia mubunge gicigo mbunge kia Tigania West. Let me tell you, nukwona Tigania West? Kinya kethira siasa cia Meru ciitite mbere na kumba kwithira cikigwata monki. Iti biria bigwete monki sana, Tigania West giti kia mubunge, number two, giti kia ngavana kaunti-ini ya Meru. Kinya ukia kwaili ukathiatira siasa kinya cia mitandao na kinya iria itite na mbere kumba kwithira cigitira mbere cia Meru, uriona siasa cia Tigania West icithirite ikigwata monki sana, na nontu kwina antu kathumba baria bakwenda kuromba giti kii kia mubunge wa Tigania West. I don't know kira uweku abagitirite nontu they are very bitter kuuma akari, kuuma uu, bonthe no ka bai bitter, nontu bwa mubunge wikuo thaa ii wa gicigo mbunge, barua no kaka, na kinya, imagine kuganda akiuga atiriri, kaba baria batina mubunge, lakini tu aende. Indi twina umwe baria bakuromba giti kia mubunge, a Tigania West. Nonya kia kuthiatathiatira kiri calendar way of event kana kiri mantu jaria ethirite akibwithia, na inya ukiaraniria na antu ba Tigania West baria umba kwithirwa ukiaraniria bo, ibakumugweta sana. I don't know, ni atarombere kwithira agitira akari bake, and at least wampende vile wanampenda, na in my hope and prayer, bakamwenda mwanka mwicho. Nindi ntikweka nyuka watu ugeni. Mugeni wetu. Karibu sana mugeni wetu ndene ya studio. Yes, uni mbitwa Kathure wa Mburugu, na ntuku ya narua tukiambiria kana tukiambiria na kiuria gia ntuku ya narua. Ugurita aspirant ukuromba giti kia mubunge. Imbi ya kuinspire kana imbi move iriku yakonerie uni Alfred Mugambi? Nkwenda kurungama giti kia mubunge Tigania West. Na kinya mbere acho kiuria giaku mbere nambe atukethia akethia Meru na akethia akari ba Tigania West. Karibu sana mheshimiwa. Kethia aringi kura ba gicigo mbunge gia Tigania West, ukiya nkwira mwari u thaa ii bwi ngambanione. Ikabukugambia, nende ni bwi na suitors babaingi, na bwinthe bwailite akari ba Tigania West. Kethia wapenzi baku. Atega West. Antu ba Tigania West na antu ba Meru kwa jumla. Mugeni. Mugeni ringi. Kia marietwa mbitagwa Doctor Frederick Mugambi, aspirant member of parliament Tigania West. Ii. Karibu sana. Asante sana. Tupesa hapa na pale. Aha, uni bila mimi inspire kwithira ngitonya siasene. Mbithirite ndi mukari o Tigania West kuma kaunti ya Nchereni. Ngakura ngakinya mwanka nkinyite. Ndombire kuthoma, ndathoma, ndathiria, ndathoma high school, primary school, au Kinjai Primary, high school, au Miathene Boys. So I have been around. Like, university ringi ndacoka. So, ndene constituency yetu, mantu jaria jatumite na untu uria butumite uni mbithira nkikua ndina haja ya kuania giti kiu. I mantu jaria mbithirite nkiona yakiendelea in our community. Because kuma ndaciarirwe mwanka ndakinya nkinyite, there's even no single development in our community. So, itara ndathoma ya Kinjai Primary, ndirikanaga bwega sana. Turia na twaerirwe mantu maingi sana. Twaerirwe gwita cukuru, twaerirwe ni atumia aciari. Lakini twaerirwe ni gwita maundu matheri. We found it after. Maundu matheri twakinya nau. Tia barabara cietu cia ngui sana. Okay. Barabara cietu ciina challenges ciacio, nontu barabara itarimawa. Yes, itarimawa kidogo, but as opposed to now. So, indona ibu boya sana. Itara tuku assess our institutions, kana places of learning, na inya macibitari yetu na everything, tukaitha twina a good road network system. So, indona ndagwita maoro amatheri, twa connect na nature, it was nice, but indenda, indaona ki, Antu kwigua barabara ikorwo yaikirwe lami kana ikorwo yemiawi. Nitwakorwo baina challenges nyingi muno nontu kwira tweta tukaita malia, twaturirwa malia ya, twaka, na twaita school. Yes. Turiana, it was fun. Yes. But it was not a good thing. Ninaendelea kuwa inspired. Nitadani school, ngachagua school captain, nkalinda antu boya. Ndauma ndeta Methene Boys, Methene Boys ita riu twaitaa na bikibiki. Nabo twarija matatu, twaringa matatu riu tukasoma kazi. So, twetera barabara iria ya Methene, yari barabara imbi sana. Nontu barabara iu yari na marinya na rui na mitaro everywhere. Kwe ya MP etagwa Karithi. Kwe riu Kilemi Moi yari ku kuma, Kilemi Moi yari kuma ku kuma Karithi. Kuma Karithi, Karithi athirie term ingi kwa kuma indi wa ku Mutunga. Mutunga ari ya term ciiri. Kwe kalami kaingi kidogo, kalami ka uchamukia, but kalami kara ka murango iwe Mutunga na lami iria matwiketio. Okay. So we went back to that situation. Tigania West, mantu jaria monete na gintu kiria bitikitie nikio kithaira kiri utethio kiri antu na ki akari ba community. Bitikitie barabara na rui na stima, icio vital, icio very important. So, mwanka rwari in most parts of Tigania West, gutina stima. Mwanka rwari, water is a problem in most of our areas. And in the catchment areas, na inya areas ingi cia, ira cia public areas, iria inya tumbikia kusettle sewerage system, iria tumbikia kusettle inya dams, iria tumbikia kufilter acio na kupurify acio ndui iu, twatumira ndui iu. So, ndaigiri mantu yonthe, mantu jaria nkithira nkienda yakarika. Okay. Lakini nkona yatukarika. Ndaeria stima maturene, nkona kwi antu bataona stima mwanka baria batumaira ntandikira. Okay. And wow. Which is very wrong. Yes. So, iria ndabire batwi, twinzukie imbithi muntu arajite bakiromba itiri. Ni antu bakuru. Ndona batwi, twinzukie imbithi. Tukithira tukiendera inya ana betu, tukithira tukiendera inya nzuki yetu, na antu babaingi, baria bakienya inya generations iria ikeya, future injia. Ndona ukeigwithira kwina muntu uria mujumbe uria aiko, by the way, ni mujumbe ari almost 70 years. Ni mujumbe, muntu uria ari almost 70 years. Abati. Abati kurekana na bangi bakaromba, na bangi baromba ikikuthwania. No bakathwania rita ingi. You know very well, lifespan ya muntu ni 0 to 100 years. Na itara muntu akinyire nyamu 70 years, uyo achikinyia, you know? So, mantu jaria muntu aumiki kuthwania no ngabura akara ukurune bwawe. Wow. Atiumba kuthwaniria mantu ya antu baria babanake. The challenges that we are facing, the problems that we are going through, atimenya ikwithira icio ya kurukira. Nontu most of them, baria bejete bakiromba itiri ni akuru. Therefore, for your information, uni thaa ii I'm a Gen Z, na ndina miaka, I think nimbite ndiko miaka 29. Wow. Unaona? So young, yeah. No, mbone ya mtu maybe nontu bwa tu achievements, nontu bwa uria ndibangite, ukona like, yeah, kandi muntu nya umukuru. Au ko kwibanga no mwanka twire lesson. Now, yes. Tukera manyo. Now, I'm just but a Gen Z. Ndathie university 2019, 2019 February hapo. Na nikuthia, ndaona na tugi kidogo kidogo tu hustle. So, back to the, yes, yes, back to the thing. So, ndona antu aba bonthe bakuromba itiri, tiwe na mwana school. Babaingi utiwe akara nene, most of them actually. Yeah. Babaingi bakara Nairobi, bangi bakara Nyanza Chiome, na bangi bakara nau Kiambu, you know. Na utiwe akara Tigania West, amenya thina cia Tigania West. Wow. Uni ndaitire ndarandikwa. Ndona iwe wea nchoke kwetu, mbike magui kwetu, mbinvest kwetu, mbike antu macibitari. Why? So that I help people. Wow. Indi uni nkaraniritie na antu betu na kamenya thina cia mbi. Cia antu bao. Cia antu betu. Okay. So that is why, so it's important. Riria nkuriangana na antu baa, mbie, reason out, uni ndwamitiki, bambike mbunge, ite ba represent from the ground. Kimenya thina ciao. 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 Mugambi, ugiakwa ile siasa cia Tigania West ciithire cikiwata monki every day. O ntuku yukia, Tigania West. O ntuku yukia Tigania West. Watirima kinya akari ba Tigania West yaka, bathuri ni mubunge uria wiku. Niki gitumi ukuthwania Tigania West, siasa ciayo cikwithira cikiwata monki u? Siasa ciayo cirira cikiwata mwanki nontu antu ibanoi regime iria ikuo. Antu banoi ni mutongeria uria ikuo. Na mutongeria uria ikuo ni mutongeria underperformite. Uti ngui aritiritie akari ba Tigania West. Yes. Nontu ngui iria mbona akiuga naritite, mbona akiuga nakite sijui aggregation centers. The cereal boards. Akauga nawizitie, sikumbuki hata kitu kingine anasema amefanya nini. So, ukigona tu cereal boards tuu akite, batwi kuma tuciarirwe mwanka twakura. Twithirite tukirima, twithirite tukigetha into. Na twithirite tuichika into bietu. Eh? So, batu thina yetu ti cereal board. We need a cereal board. Batu ria twina ibarabara. Barabara cietu ciikirwa lami. Mirandi. People have their own storage systems. Na inya betha ima fertilizer yete kana into bionthe biete, biria biete in terms of agriculture. I know his field ni agriculture, but now we should not major on agriculture. Yes. Nontu batu tuthirite twitakia agriculture yetu bwega na tukitakia bantu yetu bwega na twika into bietu, so we didn't need cereal boards, whatever thing we needed ni mabarabara. Na nontu atikwelewa thina cia antu. Na atikwelewa biria antu bakwenda. Nibwo nontu bakwenda kuthithia mantu aria kuthania ira atia? Ya kubagwira. Ya kubagira. So the information, inya ma cereal board iu akite. Aenda aikaithia meetings kuo. Atimana na antu kuo. Aetwa bagaira mbeca kuo. Na cereal board iu ni cereal board ciaeanirwe ni Ministry of, I think, Agriculture. Into riria atongeria betu, the likes of akina Munya na akina Linturi bari ma CS wa Agriculture. So, tukaona anything to talk about. In Tigania West ikwithirite kwina antu baingi mono bakuromba giti kii kia mubunge, na kinya kia kuthiatira kwina bara already nukwairie ukwona these people baina potential, na ukwona bangi maybe kwina inya bara iku waste tu time kana bangi bakiromba by project, lakini nandi, nimbi biutuma withira wi so different kiri bangi bara bakumba kwithira bakiromba kura kenda gutwika uwe antu ibukwenda, antu ibakwenda ukuthikira because kwina video ndonete bwi mathikone ya kijana fulani, na indi riria waromere kwaria, ndonere kinya antu baya bokamata. What is making you so different? You know, one thing that you should understand is, itaria kurelate na antu, nubati kuelewa thina cio mbere. Nubati ukarania na antu baria wabaika ndene na wabaika close kiwe kabisa. Na we rero thina cia antu ombe ku target thina cia antu ciongo directly. Antu bakaithira baikwenda sana na baikuthikirira sana. Na atia tu target na tukamenya thina cia antu directly. Uni personally, mbona most of the aspirants, okay, all of the aspirants, baita baka indicate thina, baka indicate problem, but they don't solve it. Wow. Nani uni mbia problem iria ndami indicate, ngacoka ngaita atia? Wamisolve. Nkamisolve. Na nkonia antu baria twombikia solve in the best way and the best manner possible. Ukethira kwina thina ya antu bakwira batu twina thina ya barabara. Na barabara ni twikaira. We don't just criticize the people who are in government. Uni mbita, inya ngo criticize. Na criticize na ngachwa solution. Because the most important thing is the solution that you're offering to people. Ti kuuga mathina ya antu bainayo. Okay. Yep. Ili bibi bituma ka different kidogo, ka different nabo kidogo. Na I have been doing that. I have been solving problems. Okay. Ni bwega sana, Kathure. Yes. Ariria mheshimiwa. Mheshimiwa, kuri na mantu jamaingi, challenges inyingi akari ba Tigania West bethiritwe bagikurukira. Nu urija mheshimiwa kana aspirant uumba kwithirwa akiromba giti rutere ruu. Nu ugakara ukauga kuri na untu fulani antu baba bethitwe bakiririra, na kuringana na uria baku appreciate, uria bakunjukia ground-ine, undi Alfred, nkatigira untu bubu bethiritwe bakithina for years. Kinya nyuma ya kwithirwa ituthurite atongeria babaingi batakinyirwa. Yeah. What are the some of challenges akari ba Tigania West bakukurukirite ugite lazima iri iu the main, ira nandi importance iu, iu icio ciutuma uni ndi Alfred ndiromba giti giki kia MP. Yes. So, the biggest challenge that we are having in Tigania West ni challenge iria twinayo inene sana. Ni challenge ya barabara, kintu kia mbere. Road. Na challenge ya barabara nontu nkumenya leaders baria baithirite baikuo. Yes. Uti ngui barita in terms of barabara. Barabara cietu inya kurimwa aki itirimawa. Leave alone kuya wikira lami, batirimaa. Uni ntira antu nkarima barabara aki, lakini ndende kwira antu ba Tigania West ati uni ndi Mugambi imbitite kwambiriria nwici imbwita kiangu ya culverts. Nwici culverts iria mproducite inyingi sana. Nukumenya thaa ii twikirite culverts almost the whole of Tigania West. Barabara nara kuraura ciatwika imikundwe rwi rwarititwika arwi ruflow. So we are slowly and slowly sorting the issue of drainage system in Tigania West. Na bado ndirakumetine. So, ndirenda, ndaukumetine immediately from my own pocket. Ndirenda kwambiria gintu gitawa massive production of cabros. The way I'm producing culverts. Mamiri, massive production of cabros. Cabros ndirenda ucisetera kiwanja kia eka 2 kana 3. Wow. Sawa sawa? Yeah. Massive production ya cabros ii, irithira i kuproduce cabros aki. Cia wikia ku? Cabros ii tukaproduce, twiproduce almost even, I think we can do even almost 10 million copies. Nenda ucibanga mbere within 1 year. Bandikite antu 100 ntuku. Produce cabros. Bandikite nthaka cionthe cia Tigania West, uria uraonda nkayuka kia nthaka. 20, 20, 20, 20 cia mkono. Sawa sawa? Na abundi baile baile o? O ntuku, o ward. Umbandike for only 1 year to produce cabros. Na cabros cigeta ciarikia. Cabros utarikia produce. Nontu inkumenya utiro mbita ki government impa lami cionthe. Inya ngaeta mpawa lami imwe kana iili. Wow. Na ita antu betu banchagura, ibairigirite a lot of change kuma kiuni. Na uni ntikwenda uba frustrate. Ndirenda produce cabros. Cabros inga produce, inkumenya wa major roads. Na barabara yetu imwe ni barabara iria yuma Ngundune, itite Bothinyaine, iete yakinya ku, yakinya Limuru, ikawatana na lami iria itagwa Olailo rwa na Chezurioni. Ii barabara imwe, ni barabara itumairwa ni antu babaingi sana. Sana. So, barabara ingi barabara ya Kamoja Road. Nukwona? Iria ibarabara niyo mbumiki kuromba lami. Tuge kuromba lami, kwa lami ya Kamoja Road. Ako iyo ndawa Ithinyaine. Ati. Ako iyo ndawa ingi iyo itagwa university, kujulunka wa university, yaturira bwa igumira bwa Nchiru, yaturira bwa Kanjai, yaturira bwa Limuru, yaturira bwa Kanjai. Tirawe iu. Tirawe iu kuma Limuru, yaturira Lubuni. Tirawa barabara cia Mbeu. Tirawa barabara cia Kithio. Nukwona? Tirawa barabara cia Mumui na. Nicio connect, cia connect wita bwa Kandebe. Na ingi cia connect kuya Bothinyaine. Tirawa barabara iu. So what I will do, cabros ingo produce, niche baatu endene Tigania West, ni baatu turi utonga bura bwingi sana bwa maia. Yes. Na maia yetu, twita inya, yetha inya ya mami mindene utheri na nthi nau. So bira kwenda tu, ni transport system yo yakamata. Maia yau, tukalliance na contractors, tubonie maia, tubonie cabros, tuchwe good contractors. Yes. To lessen cost of wikira barabara i cabros. Nati twami lessen, to produce cabros twingwa, twire maia yara twingwa, na dust twinio na wetu. So ni kubanga maia yara systematically nthi, twatura dust ira twinio, ithanga twinabio kithumba, irima bietu twitaa tukarita muthanga. Twatura, twekira dust ira, tukabanga cabros, na tukaitha twina road network system injega. So within 5 years, nienda kwithira connected Tigania West, na lami iria ikethira inacio, na ciringanira na cabros ira. Kami connect yonthe, kutwike uni nkithiria, kami kwe mbere. Ti uni nya nkaitha nkiromba itini. Wow. Ni antu bakaitha wenda mbaira. Unaelewa? Wow. So I have a plan. Muntu inya nkaitha nkanenkerwa mbeca. Ira cionthe ini nkanairwa at constituency level. Utiro ciomba utenda barabara iu. So ndirenda uni utenda ki service. Material nayo yakauma ki office of the constituency. Office of the member of parliament constituency level. Okay. Daktari, kwi mbeca ciumba kwithirwa cikinenkanirwa kiri mubunge, na of course, kinya yukia giti, I'm very sure atika mbeca cikeeta kumba kwithirwa cikiongerwa, cikanenkanairwa the same, same money. Yeah. Na kinya thaa ciumba kwithirwa cikinenkanirwa, lakini watirima kwina mismanagement, gutina transparency kiri utumiri bwa mbeca ira. Ugwe nindi, kigina kiria wangitumaira ata kenda gutigira kwina good management, kenda barabara iu kuira, umba kwithirwa ukicigwithia bwega, kwina transparency, kenda gutikethira gukiuga atiri, we yani bwa mbasari bwa mubunge Mugambi, omba kwithira akinenkera antu ba family fulani, antu bangi akareka nabo, kwina bo akunenkera 10,000, bangi benenkera 1,000. Ki mbeca gwachimanage ati gutwike number one, kwina transparent na kwina good management, kenda ki miradi iu yonthe na iroto biu bionthe na mawira niu yonthe withirite ugikira akari ba Tigania West ya kumba kwithira yekinyanira. Mbeca cietu, iria cikeya at constituency level, ni mbeca nkaithira nkela kiningwa sana. Na ni mbeca nkaithira mputite o mechanisms ku make sure mbeca iria ciutumirika na njira iria yagirite. First of all, uni nkageria ku liaise na all schools na day schools in Tigania West, ndesignire kiharo. Naja nka liaise na school ii. Ndienda ku make sure day schools cietu cionthe ci free. Nontu currently as we talk, itonete mantu ii possible, even in other constituencies. Ni sawa sawa? Na thaa ii buria tukwaria, uni already ndina foundation ikoretwo Mugari Care Foundation, isponsete twana more than 20. I have kids that I have sponsored, both in primary and in secondary education. Most of them inya ibarwa bakauga bongwa, it is all everywhere in social media. So, ana baa noka bakongeleka daily. Na ana baa bakiongeleka daily, uti ntuku yakinya resources iria ikwendekana iniia, achikethira chikingia zaidi. Sawa sawa, Tracy? Okay. So, naja tumbiki ku make sure itukunyia that cost. Iyo ni nkareta free day school, secondary education. Uni mbukumane na masukuru, mbaranirie na ma principals, mbone buria tu sort out issue, mbone buria tu come up with that plan, na buria tu implement. So education will not be an issue. Nkwenda kwira atiri, inya cukuru cietu twacibwithia muno. Cukuru iria cionthe ukona itina madirisha, cukuru iria cionthe ukona ci parari, twitite kuwithia centers of excellence. Nukwona? Mwana ya cukuru, cukuru ikethira ni bwithitwe, ni refurbish, environment iria kuthomera i clean. You know, we are in the process of liberating and transforming Tigania West. Yes. Lakini, mheshimiwa, nukumenya, kwina mubunge wa Kiaru, Ndindi Nyoro. Yep. Nimbi akubwithia different, biria bitikubwithia ni abunge betu na moso mubunge wa Tigania West? Ndindi Nyoro, ndirakubwithia different. Ndindi Nyoro kai come up with, kati na kirundumere kia tamaa. Okay. Atikwenda kwa embezzle funds cia thirikari utheri. Ndindi Nyoro nakwenda mbeca iria ciutumirika ku develop constituency ekie, bado ciitha ciitumirika ki constituency ekie. Okay. Ndindi Nyoro atita uchwa contractors home. Abareta, aita uchwa contractor Kiambu, amureta yabwithia barabara cia Tigania West. Ari, Ndindi Nyoro aita aka improve contract, aka improve lives cia contractors bara barimbi. Bari kuo. Bari kuo. So, Ndindi Nyoro burabithitie, everything. Every human resource, human akia noe. Every material iria itumikaga kutetheria constituency iki, asource indirectly kuma ki company. Na company yamwa after sale services. Tuwe ni antu ni rangi etite kura. Egaka cukuru cionthe. Rangi iria baeta ikura. Ria community niyo iform, community niyo iform construction company. Group ya community iform construction company. Group iria ya community ikayukia tenda ira. Okay. Sawa sawa? Nontu niyo ngui cia thirikari cionthe lazima ikulukire mbi. Lazima ikulukire contractor na tendering process. So, teme ikuwithia we ngori MP. Okay. Nao community iku ukalaya nayo. I community umbiki kulaya nayo, ba form construction companies cio, community ikayukia tenda ira, ikayukia antu fulani ki community. Kethira ni antu 100, kana 200, ietha tuwe ki antu ba Ndura, kana Crown. Ietha kiri antu ba Crown, yabaira batu itukwenda uburira ndawa, itukwenda uburira rangi. Rangi. Rangi cia mbeca fulani na na fulani. Na abo bututrainire antu ba, butuwithirie deliveries. Butwe all materials that are required. Tunaelewana? Yani watwika mauri aria etire ikuyukia yo, ni mauri ya wholesale. Antu bara bamutethia kutrain mafundi bara. Alafu plus, na iria mbeca iu yeta ciwithirwe tendering, ki muntu ungi a supply rangi ira, a quote mbeca inyingi, kwatwika untu bu butimbi? Butibwithika. Butibwithika. Kwatwika indi mbeca cikwa managed bweya. Bweya, na ciutethia kila kila mtu. Nontu ariti ngugi bara bakurita, to ba constituency iu. Antu bara bakuritira ngugi to ba constituency iu. Antu ba mukono bara bakumba ngugi to ba constituency iu. Contractor to ba constituency iu. Maanisha mbeca iria cicoka ki constituency iu, constituency iri tate? Ni gukira. Igukira. Nukwona nyaka a Tigania West ki wathani bwaku tumbike ukinyara ura kwa muritwa kuria ciringi 500 aki fee per term. Ti 500. Irithira i free. Wow. Me, I will use my own mechanisms. You know me, I'm a problem solver. Take me as a problem solver. Don't take me as a politician. Okay. Nukwona? Wow. We expect big from you. Kabisa. Nontu uni, inya ukona itari unda campaign. Only, I have only 3 months in my campaign. Wow. Na nukwona bura campaign yakwa ikari. Why? You know me, I'm solving problems. And me, I've been solving problems. Uni wambira kwina thina, tita ufocus ki thina. Me, I focus on the solutions. Yes. Na aria ukwarire mantu jegi ku solve problems, no rindi ukiwa kuna problems iria usolvite, kwina muntu aringienda kumenya i mathina jariku ya umbite kwithira ukisolve, nontu no kwithira kwina muntu mali fulani atiraigua habari iku kana atiramenya ni mbi mugakomba kwithira akibwithia. Gintu kia mbere, ituku run program ya culvert installation across the whole of Tigania West na drainage systems cietu. Uni imbikirite culvert inyingi sana. Kwina barabara itwikaga gwatwika ana abaetera be baunwe bataale nikenda baeta cukuru. Guntu guu guonthe, thaa ii ndeta ngikaira culvert, culvert na box culvert. Na angi nyango waka madaracha, you know? Mantu yonthe kubwithia mbithakia na mubuko yo. I don't have even a single financial ura finance. Uni mbitaga nkarita into biakwa, ngatethia bio community. Nkarita into biakwa, ngatethia bio community. I'm not anyone's project. Kana mbithira uni ndwamitwe ni itonga fulani. Wow. No. Uni yakwa ntethakia ningwa, kaguza maisha ya mwananchi wa kawaida, na mwananchi wa kawaida aikwa akiwirirua. So, part ya culvert installation, ituku install, na culvert ii, uni ankwithira ngiciumbaira ki yandi yakwa ningwa. I have a site where I usually nini, mali natengenezeanga hizo? Hizo hizo culverts. Ile process ndio tu bado inatengenezanga cabros. Okay. Secondly, we are solving another problem. Problem ira tusolvingi ni ya unemployment. Sawa sawa? Culvert ira cirikirwa ni antu ba Tigania West. Okay. Culvert ira iriombwa ni akari ba Tigania West. Sawa sawa? So, antu bara, in some way or the other, itukumba solve thina cio cia unemployment. At least muntu nakona something, akaana na gantu. Okay. Ni bwega sana, Mheshimiwa. Mutegeri wa Meru TV, tena mbere na utwarire kiri mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube, Meru TV Kenya, na kinya gututumira ntumiri kiri 0748 918 901, ugitwira ututhiatirite wi ntere iriku. Inkona gukuthunguthagutha gukuya kugua kwenda kuria Mheshimiwa. Mheshimiwa akwaririe mantu jamaingi actually. Yes, na one of them is focused on development and projects ntere cia Tigania West. Yes. And one of the crises iria ina tukumba kwithirwa tukionana nayo in Kenya, in our constituencies, county government, youth and unemployment. Kuri, iu nio crisis iria nandi itwikite mbeu mbithi batina ngugi. Na mbeu mbithi baba ibo bakuririra utongeria bubwega kiri thirikari na kinya kiri itine bibi. Yes. Ugu rija ukaewa kanya gaka kwa mubunge, kana jo ukurwira giti giki. I practical solutions iriku ukeja nacio cia gutigira thina iji ukumikinya muthia, gutigira mbeu mbithi itura ria Tigania West batikurira? Yes. Ndenda kwira gintu kia mbere, menya kwina antu bara ndene ya Tigania West bakaithira everywhere, kwina antu bara baithira bathomete kithomo kulingana na, yani kulingana na ability yao. Yes. Kwi antu bathomete ngugi cia construction, kwi antu bathomete ngugi cia mjengo, kwi antu bai madaktari, kwi antu bathomete ngugi cia accounting, kwi antu bathomete ngugi cia mantu ya broadcasting, Yes. journalism. So, uni ndiranga ngatonya itine kiu. Na inya thaa ii, imberagia ku connect youths na ngugi. Gintu kia mbere ngugi iria ukwona mbitite kwambiriria, iyo ya Cabro City. Yes. Iyo ita employ a lot of youths. So, gutitha kwina muntu utheri na ground. Secondly, ita riria tukei gwikira barabara na kuithia ngugi cionthe, we will be employing very many people. Apart from that issue ya culverts na cabros and everything, development in terms of road infrastructure, riu tumiike kando nontu tukumiika andika antu babaingi. Twiyekire issue ingi, issue ya kwandika bara nabo indi baina kithomo kio, you know? Nontu muntu aina kithomo, lakini level niyo different. So, okay, ikuya ikwithira, yaoni nkuya ya ki station yenu. Yes. Ndina title iria ya MP, ketha nkiumba ikwaraniria. inya na antu babaingi. Inetworkite, I know a lot, many CEOs ba banks inyingi, inya nditanagia cio ngui business wise. So, ngaitha nkayukia inya antu baria babithitie accounting. Uni nga submit CVs cio, inya ki ma banks aria e Kenya, na achore bakwa. Nkarombera antu betu ngui. Kwaya mantu ni education. Kwina mantu yao na inya barua ici kumira cia TSC. Barua ira ntitu ikwendakia bura abunge bangi bendakia. Uni nditu kuyugakia o kaana, kaana, kaana na ward. At least ngaukitie kau, ngaukitie kangi, ngaukitie kangi. By the time nthiria nkaitha ndikwandika inya twana mbua twana around 50 to 100. Riu nkaitha ndiutethia. Oya twanyene inya twana twa njeshi twaya nao nontu MP bayaga twanya to, na twa askari na everything. Nkaitha nkilobby for that. Okay. Ngeeta ki media stations inyingi. Na nkaitha ndina connection na anene ba media stations inyingi. Nukumenya nkaranairia nabo. Stress inya gukaitha kwina vacancy ya, na ndina mwana wetu athomete nao. You can notify me. Ingwitikia riu, ingwitikia riu nkethira ndi munene. Of course, toga twandikira abo. Kabisa, kabisa. Itukuromba ithe uri au. Amen. Nontu ningi we wi muntu umwea. Na buri antu babea na buri antu tukomba ikurelate abo bwega. You have been a good journalist and a very good news presenter. Na we know kwina buria tu expect ki uwe, ita yo in that position. Sawa sawa? Okay. So, nkaithira yani nkila yasi na nkinetwork na antu babaingi, tukiera kikona buria tutethia antu bau. Antu batigania. Antu batigania. Nao, ukiaria ni mugwire, Tigania West ni ithere rimwe ya constituency iria yomba kwithira ina urimi bubwingi muno, na uu arimi ba rutere ruu bakumba kwithira bekurukira thina kathumba. Number one, ntamenya Tigania West ni biumba kwithira bikirimwa no muno, na ni atia ukatigira nindi uku address the challenges iria arimi bakumba kwithira bekurukira kenda at least batiire kinya ndira bakubwithia urimi bwao, kethira ibo ikurithia ng'ombe, kana urimi bungi buriku, buria bakomba kwithira bakibwithia, at least batiutala hasara. Nontu no turima rimwe ibarimire, njou icito batonyerere, icirire, icinyangire into bio, ibarimire, barabara ni ithukangire, ibagire na ara bawikia thokone, kenda ku address thina iria arimi bakomba kwithira bekurukira, what will you do? Arimi betu, thina iria inene bainio sana ni barabara. Okay. Wow. Antu aya angi yonthe imaina. Ukurikana, ukwona Tigania West kila kitu ki round up kwi barabara. Nontu indi barabara cietu ri, antu betu ti athao. Antu betu ni ariti ngugi kabisa. Ingwitikia in the whole of Mount Kenya region, unthi antu baritite ngugi antu ba Tigania bwana. Ibatu turimaga kibanga, na tukarima bikauma, na twake, na tukaria. Na tutitegemea ningi bia kwawa. Yes. Bado tutegemea into bietu twi. Twingwa. Twingwa. Okay. Isipokuwa thaira kuria kwina kiangasi. Unjua kira kirari kuo. Bado tugatuika itu kwa affected nontu tutegemea mbi. Mbura. So, ikikwelia wetu, muntu aki akaomba kurima into biawe. Yani akaomba tu turi into biawe thokoni. Muntu unatethekere. Okay. Indi thina itu kurima. Na twagarabio. Lakini nate tugasesi miunda itu. Nate twaturi into bi thokoni. Eh? You know, that is the big question. Unaona? Last 2 months, not last 2 months, ngwitikia last month, kethira ti a month na weeks na ni mweri jumwe, itwonete munini wa rais, Kithure Kindiki ombete kuliunga kaunti ya Meru, na nakinyire ntere cia Kianjai. Araura kwenu kwanza kuongwa. Ntamenya nimbi thirikari imbite kwithira ikireta kana nimbi Tigania East, Tigania West, sorry, yombite kwithira ikigunika nabio kuma kiri thirikari nene ya Rais Ruto na munini wawe, Kithure Kindiki, nontu nende ntikumenya na thina iri, ugia kwithira thina iu cionthe ciukurukirwe ni akari ba Tigania West. Ntamenya kethira thina yumite ki thirikari nene, kana ithire thina ni thirikarine ya obichine ya mubunge. I think, don't know. The issue is, thina ti thirikari nene. Thina twina mutongeria mubinafsi. Ni mutongeria ni kwiria ukenda antu. Mutongeria no twina aicienda akamena antu. Okay. Ni atia? Nontu itonete ki constituency ingi ndene, the whole of Meru County, iki receive developments cia kirasi kia iguru muno. Guntu inya tutigitikia gwakinywa development, tukona ikuo gukinyirwa. Development cia iguru wetu, cieta guntu kungi. Na batu turi o ariku? Turi o au. Turi o au. So, kauria ri, abatu tu ni mbi bina thina na batu. Ukethira government ya Kenya ni kuumba ku distribute resources ciakinyira constituencies. Inya iria ci the farthest corner of Meru. Tikona bura batu tubati kwithira tugiachakia. Then it means kwina thina na mutongeria tu. Nontu no aku receive development funds, akaremwa ku Kuchirutithia ngui. Kuchirutithia ngui. Wow. Implementation ikarema. Na lobbying ikarema. In Tigania West kwina cukuru Kathumba, na nyo gia kwailia akiri mpumi, ira cirombete kwithira ciikiluka, kuna vile hakukufanywa vizuri, na ntere cia kwenu. I don't know wathani ni buku kwenda iri njira imwe ya gukiri kithomo. Menya o muritwa no mwana, no mba kwithira aina kiroto kia kuuga ntuku imwe ni nkwenda kwa ndaitari, na ntuku imwe nkwenda kwiya kwa mwarimu, ntuku imwe ni nkwenda kwiya kwa, ugia kuri mwana wenthe nau, when I grow up, I want to become a pilot, a surgeon. Na kenda kiroto kia mwana.